Rõõmu vajab meist igaüks. Erinevad on vaid lätted, kust keegi seda ammutab. Mis meie esiemadel öelda oli, võime lugeda nende krähmu kirjadest. Orjapõlve valu ja piin sai veimevakkadesse peedetud ning mõrsekirstud said täis imepärased esemeid. Rahvakunstimeistrite looming on jäänud meilegi üheks rõõmuallikaks. Siin on värvid vikerkaarest. Pauline Abe oskab nad kõik Muhu tänusse tikkida. Kõige vanemad ning levinumad tavad on puutööl. Valmistati ju enne muiste suurem osa talu tarbevarast puust. Ja kadakalaaned ei ole meil ainult randade ehteks. Kadaka kaunis toime võimaldab valmistada näguseid ehte asju ning tarbeesemeid. Meinhard Alti tehtud kappades saab saarelu alles selle õige maitse.
Avinurme laud nõusid käiakse nõutamas mitmekümne versta tagant. Siinsete meistrite tööd on hinnas nii saares kui Virus. Madis Pillesaar õppis ameti isalt. Nüüd annab ta selle edasi oma pojale. Puutööga on Avinurmes ametis nii mehed kui naised. Helmi Silla punutud korvidest ei ütle ära ükski perenaine. Andres Silla oskab panna igasse esemesse mitte ainult näppu, vaid ka vaimutööd. Madis Kalaus on aga ehtekarpide ja pruudivakkade valmistamise ületamatu meister. Vanarahva tarkusi järgi tuli tarbepuu langetada talvel. Kevadel, kui mahl liikuma hakkab, pole puu enam nii vastupidav. Enn Kraas Ruussalust on osav puulusikaid valmistama. Lõbused on kahe- ja kolmeharulised pulmalusikad, millest pruut ja peigmes peavad vana kombekohaselt koos sööma. Toomingast saab sarja põhja, jalakast saab vankriratta, kadakast saab kaljakibu, sarapuust saab vilepilli. Näputöötegijaid on meil mitmesuguseid. Julius Saar kihelkonnast mõistab tänapäevalgi kolmemastilise raapurjeka pudelisse pista. Looduse ja inimese poeetiline vahekord on meie rahvakunstimeistrid alati köitnud ning olnud nende loomingu allikaks. Lätine läheb üserga küle pulversta etes. Palle jo mo lo, sen ne jo pyke moro ja palle.
sieltä palle jumalot. Korkeest ylevästä vanhemmin. Elsa Uussai Vadiselt on kyläsepp. Ehk nagu muist öeldi, seisepp. Ta on tõestanud, et põrguvürste tules küpsetada võib iga hakkaja naine. Lembit Lutsu taotud küünlajalgu iseloomustavad lihtsus ja maitsekus. Meie meistrid on kujundanud Eesti sepiste ja ehete omalaadse stiili, mis üleliikse särata on säilitanud tunde soojuse. Elurõõm ja ilumeel helgivad vastu Heino Kaldre metallehistöödest. Mitte nipsasjade nikerdamiseks, vaid tarbe esemeist suveniiride tootmiseks pandi 1966. aastal alus Ukule rahvakunstimeistrite ühendusele. Koondise kunstinõukogu annab hinnangu igale tootele. See pole lihtne ülesanne, eriti kui igasuguseid aegunud moevoolusid kiputakse rahvakunstiks pidama. On vaja otsustada, milliseid etnograafilisi esemeid valida eeskujuks ja anda juhendid uute valmistamiseks. Midagi ei jää ainult niisama vaatamiseks ja himustamiseks. Viimasel ajal leiame tänapäeva üksluises interjööris meeldiva kontrastina rahvuslikus stiilis sepiseid, mööblit, nahka ja tekstiili. Uku liidab praegu rohkem kui 2000 entusiasti rahvakunsti traditsioonide jätkajat. Nende kaunite tööde taga on maailm, täis mõtteid ja tundeid, meistrikätte võimete võlu. Kui mina panen
On inimesi, kesi tahaka vana seas istuda käed rüpes. Teades, et nad võivad paljudele rõõmu valmistada, teevad nad oma tööd väga püüdlikult, arvestamata ühele või teisele esemele kulutatud aega. Sellisel tööl on juba hindamatu väärtus.